Ond, gofyn yn y cwestiwn, beth yw pwrpas codi ymwybyddiaeth? Mae iechyd meddwl arnom i gyd rhaid gofalu am ein iechyd meddwl. Mae'n bwysig ein bod yn delio gyda ein emosiynau. Dyma rhai o'n emosiynau. Mae rhain yn effeithio arnom yn gyfforol. Methu cysgu. Methu canolbwyntio. Yn teimlo poen bol neu poen ped. Teimlo'n grac neu trist. Cnoi eich ewinedd. Sut ydym yn delio gyda hyn a rheoli ein teimladau? Siarad ag athrawon a ffrindiau. Gweithio yn yr awyr agored. Gwrando ar gerddoriaeth. Iechyd newydd am bob tro, dau ni bach yn dŵad adre. Ymarfer cwrdd. Teimlo'n ddiogel ac yn hapus. Darllen yn dawel. Mynd i'r ystafell synhwyrau. Cofiwch mae angen tua 9 awr o gwsg ar blant. Diet cytbwys. Chwarae gyda anifail. Byddwch yn garedig. Byddwch yn bositif. Edrychwch ar ôl eich gilydd. Meddyliwch am eraill. Pawchwch eich gilydd.